إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أرواح أزواجه وأولاده وذريته وقرابته وأولياء وشهداء والصالحين وإلى جميع المشايخنا ومعلمنا وأستاذنا وجميع سلسلتنا إليهم أجمعين وإلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى روح قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر بن أبي موسى الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد أبي يزيد المستمع وإلى روح قطب العالم سيد الشيخ حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد وإلى روح قطب الأنباس الحبيب عمر بن عبد الرحمن التشمشي علي بن عبد الله بارس وإلى روح سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المداني وإلى روح سيد الشيخ محمد راشد بن عبد الله البنجري وإلى روح سيد الشيخ العالم العلامة سيد الشيخ محمد الزيدي بن عبد الله السكنتر وإلى روح سيد الشيخ هنداكي يجب محبص من ضمانكم إلى شيخنا ومعلمنا وأستاذنا العالم العلامة أي هنداكي يجب سنة أحمد بن هيجي بسم النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا هب لنا علما وحكمة توفنا مسلمين مؤمنين وألحقنا بالصالحين وافتح لنا فتوح العارفين والهمنا إلهام الملائكة المقربين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين قال الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Pelajaran kita yang telah lewat tentang masalah nasihat Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad, yaitu menggunakan waktu kita ini dalam amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya semalam belajar ilmu agama, amaliyah yang lainnya seperti wiritan Allah. Nah, lalu jar Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad berikutnya fatafakkar fi dzalika jiddan asallahu ayyam fa'aka bihi wasta'in billahi wasbir wajtahid wa syammir wabadir bil a'mali salihati min qabli alla tajida ilaiha sabila wagtanim fushatal a'mahali min qabli yabja'akal ajalu fa innaka gharadun lil afat wa hadafun mansubun li sihabil maniyah wa innama ra'su malikal ladhi yumkinuka an tashtariya bihi minallahi sa'adatal abadi hadzal amalu fa iyyaka antum fika awqatahu wa ayyamahu wa sa'atihi wa ampasahu bima la khaira bihi wa la manfa'ata fayatulu tahassuruka wa ya'zimu asifaka ba'dal mauti idza arabta qadral faqiti wa tahaqqaqtahu. Ya Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad rahimahullah, pikirkanlah pada yang demikian itu dengan bersungguh-sungguh memikirkan. Semalam yang telah lewat kata beliau, orang nang
dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah keadaan yang dikehendaki oleh setiap orang. Ya Allah, yang keadaan dikehendaki oleh setiap orang. Lalu ketika umur seseorang itu panjang, maka umur yang panjang itu tadi diisi dengan amal ibadah, diisi dengan kebaikan-kebaikan, maka derajatnya pun lebih tinggi di sisi Allah Ta'ala. Nah, adapun orang yang umurnya panjang cuma mengisi umur itu tadi pada selain taat kepada Allah Ta'ala, maka itu musibah dan sebuah keburukan atau kejahatan. Panjang umur diisi dengan taat, maka jadilah dia orang yang termasuk tinggi derajat di hadirat Allah. Dan orang yang panjang umur cuma mengisi umur itu tadi pada selain taat kepada Allah Ta'ala, jadilah keadaan yang demikian itu sebuah musibah, sebuah bencana, dan sebuah keburukan atau kejahatan bagi dirinya. Gara-gara panjang umur, padahal bagus sudah Allah Ta'ala memberi umur, cuma inya kada bisa memanfaatkan umur, sehingga panjang umur bukan menjadikan lebih dekat kepada Allah, melainkan lebih jauh dari Allah Ta'ala. Kenapa? Karena diisi dengan maksiat, diisi dengan selain daripada ibadah kepada Allah Ta'ala. Nah itu aja Habib Abdullah nang dia tafakurkan. Nah, kita ini kan bahasanya itu di dalam kitab Hidayatus Salikin, Syekh Abdul Somad Palembang itu beliau menyebutkan ketika setelah selesai sembahyang fardu subuh, dianjurkan subuh itu berjamaah, sangat dianjurkan. Bahkan kalau kita melihat sembahyang berjamaah itu dalam hukum fikih ada yang berpendapat fardu kifayah. Ulama kita berpendapat ada yang mengatakan fardu kifayah, ada yang mengatakan sunnah muakkad. Kalau fardu kifayah itu apabila ya kadada nang manggawinya berarti berusaha bertahan. Ya, dan ini pendapat yang diperpegangi dalam mazhab kita Syafi'i. Walaupun ada ulama yang mengatakan sembahyang berjamaah itu sunat muakkad. Nah, artinya kalau berpijak seandainya ini yang dipegang, berarti seandainya tidak ada yang berjamaahnya kada berdosa karena sunat muakkad. Kalau memegang pendapat ini, akan tetapi yang lebih afdal, yang lebih baik, yang lebih sempurna yaitu sembahyang berjamaah. Nah, akan tetapi para ulama itu kebanyakan memperpegangi bahwasanya sembahyang berjamaah dihukumi fardu kifayah. Jadi kita tuh nang mu'tamad nang kuatnya fardu kifayah. Setelah sembahyang fardu subuh berjamaah dilanjutkan dengan baca wiritan-wiritan. Nah setelah membaca wiritan-wiritan ini, di antara wiritannya itu mungkin yang biasanya kita baca wiritan nah ada di buku Risalah Amaliyah, wirid panjangnya. Ibah membaca wiritan-wirid panjang itu, maka dianjurkan beramalan, beribadah ini sampai terbit matahari. Dianjurkan diisi dengan apa? Ya diisi dengan zikrullah, diisi dengan baca sholawat, diisi dengan baca tasbih, diisi dengan istighfar, diisi dengan baca Quran, dan diantaranya diisi dengan tafakkur. Nah itu.
Kalau umpamanya kita ya kah nang ini nah kita kaitakan lawan itu imbas sembahyang fardu subuh, imbas bawilid dan yang lain sebagainya sudah dibacai, maka diisi ya kah setumat dengan tafakkur. Tafakkur sa'atan khairun min ibadati salatin. Tafakkur apa nang ditafakurakan? Nang ditafakurakan bahwasanya bila inya kita inggih dalam keseharian ini kadang mengisi waktu kita dengan amal-amal ibadah, maka waktu itu ya kan menjadi bahasanya itu boleh dikatakan terbuang sia-sia. Bila inya waktu-waktu ini dalam sehari semalam itu ada yang kita isi dengan ibadah, maka waktu nang kita isi dengan ibadah ini kita petik hasilnya di akhirat. Nah ini nang dipikir-pikirkan. Nang jadilah setelah kita tafakurakan, bila kita tafakur tentang masalah ilmu, lalu menjadikan kita giat belajar ilmu agama. Bila kita nang tafakurakan itu adalah masalah ibadah, jadilah kita giat beribadah. Giat beribadah. Nah, itu hasil daripada tafakur itu tadi. Banyak di sini keuntungan yang luar biasa. Ini setelah Habib Abdullah menyuruh kita, menganjurkan kepada kita bertafakur yang demikian, ini keuntungan yang luar biasa. Ujar Sidin, asallahu ayyam fa'akabihi. Mudah-mudahan Allah memberikan manfaat terhadap engkau dengan sebab engkau bertafakur. Insya Allah mudah-mudahan kita berdoa, doa sini dikabulkan Allah karena kita masuk wali yang besar. Asal kita gawi. Jadi fatafakkar fi dzalika, tafakurakan. Pikirakan ya saja. Dalam kehidupan sehari-hari ini kita berjalan waktu nih. Bila inya waktu itu kada kita isi dengan ibadah, itu akan berlalu sia-sia. Tapi bila kita isi dengan ibadah, maka waktu itu akan menjadi bernilai. Nah, bila waktu itu kita biarkan aja, akan menjadi sia-sia. Tapi bila kita isi dengan ilmu agama, maka waktu itu akan menjadi bernilai. Tafakur itu. Maka jadilah di sini mudah engkau mendapat manfaat dari Allah. Doa sidin nih. Coba tafakur dulu, jangan lupa tafakur. Sini nyurahkan tafakur, fatafakkar fi dzalika jiddan asallahu ayyafa'aka bihi. Artinya bila ini kita kadang mentafakurakan, kada termasuk orang yang didoakan sini. Wasta'in billah wasbir. Punya sidin minta tolong pulang kawan Allah Ta'ala supaya kamu mengerjakan amal ibadah. Imbah itu wasbir, sabar. Kenapa? Karena bilanya kita kada sabar, boleh jadi kita itu kada kawa istiqomah. Kita baca wiritan, umpamanya imbas sembahyang subuh kita baca wiritan. Umpama wiritannya nama istighfar 100 kali, zikir 100 kali, sholawat 100 kali, tasbih 100 kali, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, 100 kali. Tuntung itu bertahan hanya tafakur. Hari-hari macam ini aja. Tapi bila inya kada sabar, mungkin kena ada sesuatu hal yang mendesak, yang harus membawa kita akan meninggalkan amal ibadah ini. Bila inya kita kada sabar, tak lepas amal. Tapi bila inya kita sabar, ya mungkin kesibukan ya apa bahasanya tuh masih kawat di liung kesibukannya kita, amal adalah tentuan. Beramal adalah tentuan. Berapa menit ini kan udah sampai sejam juga, saya itu kan misalkan dahulu amal. Nah tuntung sampai zikir apa istighfarnya sudah, zikirnya sudah, sholawatnya sudah, tasbihnya sudah, hanya tafakur setumat, imbahnya itu hanya ya kan. Nah kecuali
sesuatu yang mendesak ini adalah sebuah kefarduan, kewajiban. Maka amal nang sunat ini kita tinggalkan dengan untuk melakukan kewajiban. Cuma setelah kita melaksanakan kewajiban, hendaknya amal ini kembali kita amalkan, kita kerjakan supaya jangan berlalu, supaya jangan tertinggal. Bila nya tertinggal, kada digawi, kina tamahira tertinggal. Kada tergawi lagi. Nah, contoh lah, belum ambil contoh. Kita imbasnya subuh beramal. Umpamanya Deni ya, imbasnya subuh beramal. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Maka baca zikir. Ternyata suatu hari imbas sembahyang subuh, lalu mamanya menyuruhkan sesuatu. Artinya mamanya berhajat kepada dirinya. Perintah atau suruhan kuitan selama tidak maksiat kepada Allah itu hukumnya wajib dilaksanakan. Taat kuitan itu wajib lah. Di suruhan kuitan ada maksiat. Kada maksiat. Nah, taat berarti kita bila kita melaksanakan apa ujar kuitan, taat lawan kuitan ngarannya. Bila kada melaksanakan apa nang kata nang ujar kuitan, berarti kada taat. Lalu lapas dahulu amal ibadah. Wiridan lapas. Karena harus cepat, Pak. Beda kalau umpamanya ujar kuitan ini kain-kain aja enggak apa-apa. Terus akan beramal. Tapi sini hendak lapas, maka kita gawi dulu napa ujar kuitan selama itu kan maksiat. Nah, imbah menunaikan apa nang hajat kuitan, hajat orang tua, hanyar pulang kita berasa berduduk baca pulang ya kan tadi nang tinggal tadi lah. Kada habis lagi amal nih. Wiridan nih kada habis. Supaya jangan sampai kita berlalu wiridan itu ya kan. Kada baca, kita tinggalkan, sudah aja kan. Ketika itu kada baca, kada gawi, kada laksanakan, kita gawi setelah kita kerjakan, setelah kita menunaikan apa nak perintah atau suruhan kuitan itu atau di orang tua itu tadi. Wajtahid bersungguh-sungguh di sini wasyamir dan cepat, jangan bakaina-kaina. Wabadir bil amali salihati min qabli an la tajida ilaihi sabila, dan cepatlah engkau, bersegeralah engkau dengan amal-amal yang saleh sebelum engkau dapati kepadanya itu tidak ada, sebelum engkau tidak memperdapati kepada amal saleh itu jalan kesempatan. Lah kasih disiplin beramal, jangan bakaina-kaina. Aku jangan kayak jiwa turun ke pengajian tapi orang lagi kayaknya mudahan kena awalnya. Aku hendak kayak kamu turun umpat bermaulidan tapi belum lagi kayak naiknya. Aku hendak kayak umpat turun bayasinan cuma orang benar lagi kayak naik. Jangan kayak itu, jangan. Wabadir bil amali salihati, bersegeralah dengan amal-amal saleh. Min qabli alla tajida ilaiha sabila, sebelum engkau tidak lagi memperdapati jalan, tidak lagi memperdapati kesempatan untuk melakukannya. Amun sudah sinakana kawan lagi sayup sudah, nasi sudah jadi bubur, tampulu masih kawa, tampulu masih nyaman, tampulu masih sehat, ayo. Nah, maka kita ini ada ngarannya ilmu nang wajib dipelajari, ada nang ngarannya ilmu fardu kifayah dipelajari, ada nang ngarannya ilmu nang sunat dipelajari.
ilmu nang fardu ain nang wajib untuk perorangan dipelajari bila inya kada dipelajari melambat-lambatakan belajar ilmu nang fardu ain. Kita pada sedikit ini pelumbuk lah. Ini pelumbuk tuh ada sedikit lah. Bila orang belum mempelajari ilmu nang fardu ain atau ilmu nang fardu ain belum selesai dipelajari. Orang berwudu sudah belajar, tapi kata cara sembahyang belum belajar. Umpatan aja, itu belum selesai pelajari kan. Setelah itu dia tidak lagi belajar ilmu itu, ampih di kita, kada lagi belajar. Kada belajarnya, ampihnya kada ada udur. Nang melajari ada aja. Maka amal ibadah orang itu tentang ilmu nang belum dipelajarinya kada sah. Orang hanya belajar berwudu, sembahyang belum tentu belajar, ampih belajar. Kada turun-turun lagi. Datang bastilah ke rumah guru kada ada, turun ke majelis kada ada lagi. Dan padahal kada ada udur, ampih tadi bang belajar kada ada lagi itu. Maka padahal sembahyang belum tuntung belajar, sembahyangnya itu kada sah. Sembahyang apa sah? Kenapa? Karena ketika dia melaksanakan sembahyang, jadilah sembahyangnya itu dilaksanakan tanpa ilmu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Beda kalau orang dalam masa belajar tapi belum sampai pelajaran. Itu beda. Orang ini belajar, terus belajar ke pengajian turun atau beristilah ke rumah guru belajar. Belum sampai pelajaran nangnya, sampai nang tuntung habis fardu ain tadi. Padahal setiap hari umpamanya kayak wudu itu 1 hari itu dikerjakan. Sembahyang setiap hari dikerjakan. Cuma yang belum tuntung belajar, maka orang itu dianggap sudah belajar bahasanya. Sudah belajar. Dianggap. Bilanya orang kada tuntung belajar ilmu nang fardu ain daripada fikih, daripada tauhid, daripada tasawuf, lalu kada turun lagi belajar ke majelis ta'lim kada turun, pastilah datang ke rumah guru kada turun, lalu inya beramal ibadah kada sah. Bila inya kada sah, wajib itu tuh kita dikodanya setelah dipelajari. Artinya makin dilambat-lambat akan belajar, makin banyak sembahyang nang kada sah, makin banyak padaan nang pacang pada. Makanya ini tak pandas gini nih, sedikit ini belumbuk ini, belumbuk ini. Dan itulah ilmu hukum, itulah hukum kata. Nah makanya kita tahu, ketika seseorang itu masuk kepada umur baligh, maka dia wajib belajar ilmu nang wajib-wajibnya. Daripada ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, itu wajib bersegera belajar. Karena kada boleh pakai nakainan itu, kada boleh pakai nakainan. Nah, wa ghadamin fushatal mahali min qabli ayyab ja'aka al-ajal. Dan ambillah kesempatan, asal makna fushatal mahal ini ruang yang pelan, maksudnya waktu kosong. Nah, akan tetapi ditunda-tunda untuk beramal. Min qabli ayyab ja'akal ajal. Ambil kesempatan, jangan sampai ruang itu kosong aja. Nah, sebelum mengejutkan akan dikau itu oleh kematian. Di waktu ini kau aja. Ya kan? Makanya nyerulun, kita belajar, kita beramal itu bukan mencari waktu kosong, tapi mengusungkan waktu, meluangkan waktu untuk belajar, meluangkan waktu untuk beramal.
Jangan mencari waktu kosong hanya belajar, mencari waktu kosong hanya beramal, itu lupa, itu salah. Kita harus mengusungkan waktu untuk belajar dan beramal. Apabila kematian sudah menjumpai, kan awal lagi beramal, karena awal lagi belajar. Fa innaka gharadun bil afat wa hadifun manzubun bisihamil maniyah. Karena sesungguhnya engkau itu tujuan bagi kerusakan. Asal makna menjadi adalah wa hadifun manzubun bisihamil maniyah, dan maksud yang terarah bagi anak panah yang mematikan. Artinya kematian itu nyata akan terjadi. Kematian itu nyata akan terjadi. Maka sebelum kematian ini menjemput, gunakan waktu untuk belajar, gunakan waktu untuk beramal. Wa inna ma'asu malikal ladhi yumkinuka an tashtariya bihi min Allahi sa'adatal abadiyah dan umruh. Hanya saja modal untuk mendapatkan keberuntungan yang kekal di negeri akhir itu adalah umur. Tampulu masih berumur, maka gunakan umur dalam belajar dan beramal. Fa iyyaka antum fika awqatahu wa ayyamahu wa sa'adatihi wa ampasahu bima la khaira fihi wa la manfaata. Jauhilah engkau, habiskan waktu-waktumu, hari-harimu, dan napas-napasmu, keadaan kalimu itu pada apa nang tidak ada kebaikan padanya dan tidak ada manfaat. Gawian-gawian nang kada bermanfaat, nang kada mendatangkan kebaikan, itu hindari supaya umur kita ini berbarakah. Umur berbarakah itu umur nang kawan diisi dengan amal ibadah. Umur nang kawan diisi dengan amal ibadah. Bilanya kita diberi Allah Ta'ala kehidupan, diberi umur yang panjang, lalu kita kadang menggunakan dalam amal ibadah, berarti bagi diri kita akan dapat barakah daripada umur itu. Fayatulu tahassuruka wa ya'zimu asbuka atau asibuka asbuka ba'dal mauti idza arabta qadral faiti wa tahaqtahu. Amun inya kita kada maisi waktu tadi dengan kebaikan, akan tetapi diisi dengan sesuatu yang tidak ada kebaikan dan tidak ada manfaat, maka jadilah panjangnya nanti kerugian di akhirat dan besarnya penyesalan setelah kematian itu di negeri akhirat. Karena di akhirat kita tahu dah waktu di dunia nih, ya kan? Waktu di dunia nih, umur kita di dunia, nah kita lewati ini kita ditayangkan, dinampakkan lawan kita di akhirat. Tiap hari 24 jam ini di akhirat akan dinampakkan lawan kita. Jam ini, hari ini kita akan diisi lawan apa, jam ini, waktu ini diisi lawan, itu dinampakkan lawan kita. Maka kita akan mengetahui seapa umur kita yang kita isi dengan ilmu dan ibadah, dan seapa waktu itu nang berlalu sia-sia. Bila inya waktu kita ini kebanyakan berlalu sia-sia, apalagi ya kan, hampir menguasai waktu kita hidup di dunia ini hanya berlalu dengan sia-sia, maka jadilah penyesalan yang terjadi di akhir itu lebih banyak. Menyesal benar kita, menyesal benar. Kenapa? Karena hari ini iyakah waktu tuh kosong daripada amal, daripada ilmu. Karena isok mamanya kosong pula. Jadilah waktu kosong, kebanyakan nang kosong daripada amal dan ilmu tadi, menjadikan kita orang nang banyak penyesalan di akhirat.
Maka sebelum menyesal itu, sebelum kejadian itu terjadi, kata Habib Abdullah, alhasil kesimpulan daripada pembicaraan kita malam ini, pelajaran kita malam ini, kesimpulan daripada apa yang beliau sampaikan, intinya kita disuruh untuk menggunakan waktu dalam ilmu dan amal, supaya kita menjadi termasuk orang yang beruntung, supaya kita jangan sampai termasuk orang yang menyesal di akhirat. Habis mungkin itu yang bisa sampaikan. Bila ada kesalahan, kehilapan, kekurangan dan yang lainnya, banyak-banyak minta ridha, mohon maaf. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari bermanfaat kita berataan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayah kepada kita sehingga kita berataan bisa mengamalkan, bisa mengerjakan apa-apa yang kita pelajari. Amin ya rabbal alamin.